I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Ooh, oh, you say I'm loved when I can't feel a thing. Tere tulemast, Grete ja Karl ja teie kõige lähedasemad ja sõbrad ja külalised, kes te olete tulnud osa saama teie enda sõnul maailma, teie maailma kõige tähtsamast sõnast. Ja ta teeb mind õnnelikuks, et kohati ei oskagi midagi rohkemat enam tahta. Veete on nii kooli, et minus on ta välja toonud kõige õnnema poole. Ma julgen olla nüüd palju emotsionaalsem ja palju avatum. Tema peale saab alati loota ning ta on alati olemuse toeks. Grete ei jää ka võlgu. Tal on ka oma sõnum sulle, Karl, täna. Karl on minu ellu toonud nii palju rõõmu ja sära. Just tema on see, kes on mulle näidanud, milline on üks tõeline tingimusteta armastus. Ghost, running scared. Here our dreams are
made the one. Lost in the city of angels, down in the comfort of